Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom. Hnub no kuv tsis muaj sij hawm ces kuv ho, hnub no kuv muaj sij hawm ces kuv ho los nrog nej sib tham lossis hais txog ib qhov hais tias xov xwm tshiab yom. Lawv tso tus tshuaj no na yom, tus tshuaj no, lawv tus tshuaj ka la phiau no yom. Ces lawv tus tshuaj no ces lawv hais ntau ntau rau saum Facebook lossis saum YouTube hais tias tus tshuaj no yog tshuaj los neeg yom, lossis yog hais tias ib tug tshuaj haum tib neeg tau tuag, qee tuag lawm thiab no yom. Lawv tau tham ntau ntau li ntawd, tab sis kuv kuj pom ntau ntau li ntawd mas kuv kuj xav tsis thoob thiab na. Vim tias kuv yuav tau lub no na, ces ncaj lub sij hawm uas kuv pom cov xov xwm ntawd thiab na ces kuv kuj ntshai thiab na, kuv kuj ceeb loj na, kuv kuj tsis xav haus na. Tab sis thaum ntawd ces kuv twb haus li ob peb ntsa ua ntej lawm os yom, ces kuv ho tsis hnov cas thiab, tiam sis lawv tshaj li ces kuv hnov txog cov xov xwm no ces kuv kuj ceeb loj kawg thiab ces kuv kuj tsis xav haus lawm. Tab sis kuv muab haus tas lawm thiab na. Los peb hnub tom qab no ces kuv muab haus tas los nws kuj tsis ua li cas thiab no na. Ces ntawm kuv tus kheej os, kuv hais txog ntawm kuv tus kheej xwb yom. Ces kuv haus lawm na, kuv haus kiag lawm mus rau kuv lub cev lawm. Ces thaum yus haus tas yus tsuas hnov hais tias yus lub cev no kub lossis hais tias hnov nto ib ce fwm tuaj xwb na. Nws yeej tsis hnov li cas thiab, tiam sis hnov li hais tias nkag mus rau tej roj ntshav no lossis tej pob hlwb lossis tej saum taub hau los xwb. Ces ua rau yus hnov nkag ib ce xwb ho nws kuj tsis ua li cas thiab no na. Tiam sis muaj qee leej qee tus tham li ntawd ces kuv yeej tsis paub qhov tseeb, tiam sis los ntawm kuv tus kheej kiag na, ces kuv ho muab coj los haus lawm thiab ces nws kuj tsis hnov hais tias yuav ua li cas rau tus kheej kiag li thiab na. Ces qhov no yog qhov kuv los ntawm kuv tus kheej, kuv haus kiag na, ces kuv ntseeg tau tias nws kuj tsis hnov li cas yus tus kheej thiab. Ces coob tus tias haus tuag lawm, xyov hais tias dag los tiag kuj tsis paub, kuv tsis tau ntaus nqe tias yuav yog tiag los sis yog dag na. Tab sis kuv hais rau kuv tus kheej hais tias kuv haus lawm,